сара напхы азызуа апартиа аоппозициахь иҟаӡам. Аӡәгьы ҳаиҿагылаӡам. Аха абра иаҳаӡбо азҵаарақәа аоппозициеи азҵаарақәа ракәӡам иаҳаӡбо. Ҳара иаҳаӡбо азҵаарақәа иаҳа иҵаулоуп, иаҳа иҭбаауп. Ҳара иаҳҭахуп, кыр шықәса иаҳҳәоит, зегьы ҳаидгылан, Аԥсны ԥхьаҟа изгаша азҵаарақәа ҳаӡбап ҳәа. Аха уажәраанӡа убри ҳалымшеит. Иахьа зегьы ҳаидгылеит. Ҳара жәларк ҳауп. Ҳазгәыҵасуа иаҳҭахым ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Дасу дахьыҟоу даҳҭахуп, ида ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара ҳаиҿакра ааныжьны, иаҳзымхәыцуаз азҵаарақәа ааныжьны, ҳхы еидкылан, Аԥсны ҭаҳгап ҳәа абас ҳаидгылеит. Ҳхәыҷқәа шынхо 10 шықәса рышьҭахь, 20 шықәса рышьҭахь убри ҳаизхәыцны, ҳхы еидаҳкылоит иахьа. Абри иҳалоу зегьы ус-уск рымоуп. Зегьы-зегьы адҵа рымоуп. Измауц дыҟоуп, изауз дыҟоуп. Сара исоухьеит адҵа 2020 шықәсанӡа асоциалтә-економика политика Аԥсны ишыҟало апрограмма аҩразы. Уи са схала изҩуам, сҩызцәа еицаҳаҩуеит, аха иахьа ҳцәажәараҿы убри апрограмма иалоу, излаҳаҩша убри иахьа ҳаицәажәар иаартны ибзиан. Шәара шәеиԥш аԥышәара змоу ҳмеицәажәакәан уи апрограмма ҳзыҩӡом. Сара сзы зҵаара хадоуп. Апрограмма ҩра ҳалагаанӡа ҳазхәыцроуп. Абарҭ ашықәсқәа, 20 шықәса ҳамҳәо, аибашьра нҵәеижьҭеи иҳазымҭеи, ԥхьаҟа ҳзымцеи, апрогресс зыҟамлеи, убри ҳазхәыцроуп. Сара сгәы убыс иаанагоит. Са схәыцрақәак шәасҳәарц сҭахуп, шәара иахьа ҳаиццәажәоит, шәаргьы ишәҳәо ҳазыӡырҩуеит, аха са схәыцрақәак шәасҳәарц сҭахуп. Сара убыс сгәы иаанагоит. Абри 20 шықәса иаҳԥырхагахаз, ҳхәыцра, асовет мчыла ҳалҵны ҳхәыцра ҳзымԥсахит. Ииашаны еиҿкаамыз, мцҳәарала еиҿкаамыз, убри азоуп асовет мч иахьа изыҟам. Убри ҳналҵны, ҽа формак ҳналалеит, ииашан еиҿкаам акапитализм ахь ҳнеит, мцыла еибаркуа ахь. Убыс асовет мч хәыцра убриаҟара иҳамоу, иаартынгьы иҳазҳәаӡом, ҳабанеи, ҳабаҟоу, ҳазҭагылоу иахьа. Акапитализм ахь ҳцома, ҳамцома? Уи ажәагь ҳацәшәо. Иахьа иаартны иҳаздырам, иарбан формоу ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу. Убри аконструкциа ииашан иаҳзымхәыцыр, убрахь ҳзымнеир, акымзарак агьалҵӡом. Сара адунеи зегь салсхьеит, ишәасҳәарц сҭахуп, акапитализм ахьыҟоу уирц азыҳәан, взятка шԥаҟало ԥсышәала? Ацырҭыш ушәар акәӡам. Уирц азыҳәан. Аха аҵырҭыш Аврач дааин, аҳақьым дааин, амедсестра дааин, акушерка днааин, лџьыба иҭоуҵар акәӡам. Аха ҳАԥсны убас иҟоуп, иагьа ԥара ушәаргьы, ухәыҷы ишицхраауа, ииашаны ишицхраауа уздырӡом. Изыҟалеи убыс? Изыҟало ҳәа ҳанхәыцуа, аиаша уҳәар, объективны иҟоу аҭакқәа уоур ауеит, уигьы есымша иаҳҳәон. Аибашьра аҟан ҳҳәоит, аблокада аҟан ҳҳәоит. Ааи, ииашоуп. Аибашьрагьы ыҟан, аблокада ыҟан. Аха уи ыҟеижьҭеи даара акрааҵуеит. Уи объективны урҭ ҳхаршҭроуп. Аамҭа ҳаман, иахьагьы ҳамоуп, аҳәынҭқарра аҿыц аргылараз. Аха ишҳаргыло, ишыҟаҳҵо аӡәгьы издырӡом. Аԥсуаа ирҳәоит, Анцәа дхазҵо иоуп анцәа дызмоу. Ажәлар бзиа збо иоуп ажәлар змоу. Сыжәлар зҳәо ажәлар бзиа збо иоуп. Ажәлар урыҵаӷьычуазар, сыжәлар ҳәа злоуҳәо. Ҳара уажәы еилысхӡом. Аԥсуа абыржәы ус ҳаҟоуп, иҳалшозар, иахьҳалшо зегь ҳӷьычуа. Агәра згаӡом, аха убыс ҳаҟоуп. Абри иӷьычуагьы ажәлар ирҳәоит, днеир хыхь дымӷьычыр ауӡом, всё равно дӷьычуеит рҳәеит. Убриоуп сара ҳхәыцра ԥсахтәуп ҳәа зысҳәо. Убыс ҳамхәыцроуп.